Fraccion di PPA tabatin grato placer y honor tambe por a experiencia un reunion cu a wordo yama pa un fraccion den Tweede Kamer, caminda cu varios fraccion a haci diferente pregunta na dos ministerio, pa loke ta trata e Ministerio di Asunto Externo, pero tambe Asunto di Defensa. Anto, nos ta ripara cu tin un interes, y esey ta hopi bon cu tin un interes pa loke ta trata nos islanan den Reino, dus islanan den Caribe, y nan ta basta preocupa. Nos ta ripara cu Tweede Kamer a manda yama e dos ministerionan, manera mi a bisa caba, y den e reunion aki nos ta wak informacionnan cu e ministerionan kier duna na e Tweede Kamer. Pues nos ta wak cu tanto na Aruba, fraccion di PPA, a haya hopi importante pa yama un reunion cu Prome Minister. Nos pakico nos a yama e reunion aki? Pasobra nos kier haya mas informacion con prepara Aruba ta den un cualkier eventualidad, y especialmente pa seguridad di nos hendenan, pero tambe pa loke ta trata e efecto cu un posibel conflicto escalante por tin riba nos isla. Pues nos ta wak e situacion ta escalando, pero di biaha nos a yama e Prome Minister bin aden y Prome Minister a duna nos informacion y basa riba e informacion aki nos ta wak cu no tin un menasa eminente pa loke ta trata e islanan. Y ta p'esey tambe nos a keda mas trankilo. Prome Minister a splica nos un que otro y awe den Tweede Kamer nos ta wak cu Ministerio di Defensa y Ministerio di Asunto Externo a duna hopi mas informacion cu nan tabata tin of tan tin pa loke ta trata e conflicto aki. Anto, den e disertacion di Ministerio di Defensa, nan a splica cu nan ta wak cu tin por tin cuatro scenario y di e cuatro scenarionan aki con nan por brinda ayudo na e islanan den Caribe. Tanto Aruba, Bonaire, Corsou, pero tambe e otro tres islanan cu ta mas pa nort. Y di e cuatro scenarionan aki, dentro di cuanto ora nan por duna e servicio of nan por duna e ayudo necesario.